Hello ripengrang, sakantinan good morning. Ian ripengrang, na·simangna video mingsa share ka·na gita ra·baha. Sitajenga angade maina taba tarija, dekin kam ka·a, maidake kam ka·o, dekin angade aganatengamo, sera berasa. Degimina kema ka·e bojok. Degimina ripengrang, an·chingde maiba ia angara maibani gimin aganatna am·engaro ia an·ching maja sting dakgiparangko ringani a·selo bang·batan dingtang dingtang sakanirangko man·enga. Dena mijalo mangma knaenga ong·ama ong·jama soba wa·age a·sini manderang donga ong·ode comment ka·e aganatbo, na·song songo ong·ama ong·bebejamamo. Dena wa·age a·sini aganengakon, degimina gipinrangni aganako sknaba an·tangde bikontangchi nikja. Degimina ua stingma, prutima, maikoba ringe mingna sakgni panungsan ong·enga nimna miksel jenga nimna knaenga. Ua dikerang knaenga aro una agreba gipin gipin songrangoba knaenga. Degimina ripengrang na·simang simsakbo. Degimina aro angaba an·tangba mikrontangchi nika. Iakode anga mijalo skulchi nono mangko sale angemna re·bapilo pruti ra·ba, ripengrang, pruti ra·bade ang nogipa nepchikode ma·sigenmo ang nogipakode. Degimina bini bi·sana anga be·en pangnan sandironga cha·ani, degimina anga ra·baronga. Ra·barongemina anga bina on·aha, nora maidakana attambode vomit ka·an dakde chisataha bide chisatemina sajola. Uako ringaonin pa·sikaiaharo, degimina saba sa vomitba ka·a daka, degimina uarangnin ma mai dakama, ade an·tangba keni nikpilaha da·sipungo. Aia aganenga, skul rimangoba ra·e on·abeha nima angkode beng·enga aro angaba an·tangba ringjoha. Degimina angaba mijalo mai dakana damrachi angemina. Damrachi ang mitingo, maiba ia cha dokano angni segipa hai cha ringna nimna denani gimin apa cha ringna napa, degimina ade an·tangni cha ringna sikjemina sting ringa. Sting chongipako ringa, degimina nokona sokbaode angaba ok sa·dika dakpile dakba chakchike dongaia. Uko ringaonin okde sa·dikade sa·dikba dake pa·sikaenga. Degimina man·a dipete simsakbo aro an·tangtangni dingtangtangko simsakbo mainanoba skul re·ode bisongni tangka paisa an·tangtangni jako donggenchim ong·ode an·tangtang namnikako ra·e ringaia. Da·ode gimikan ding·kari ong·ani gimin ian ka·sinako ringna sika, angaba an·tangba ka·sinako ringna sika, salanti ringa. Dake mingbani bisongde mainanoba Banggalrangde ba dita chasongoni, dita sal somai ru·uta baita bilsi 5-rangniko bisongde sell ka·gijakgipako, sell ong·gijakgiparangko bisong sell ka·enga. Degimina an·chingde uarangko u·igija tangka dongani kri an·chingde Garorangde gimikan tangka dongode gimikan ra·e an·ching Garorangde mo bisongta dakja. Jako paisa tangka dongode an·chingde naiba jamo, ni dongna man·ja, cha·na sikaia, ra·na sikaia, uni gimin Banggalrangni pal·akode man·a dipete pruti maja dakgiparangkode an·tangtang mikrontangchi nikgijade ra·songnabe. Beng·asaia mo anga an·tangba ra·joha. Degimina an·ching an·tangtangni Garorangni palgiparangan donga. Dongta noko fridge-rang donggiparang, packing ka·e palgiparang, ice-rang, ong·oba ia rasinaniko packing ka·e palgiparang ching songode chingade manian palbarongaia dake packing ka·e, uba chikoba ritesa pala manide da·nangmo. Chi gittimkoba palja, bide bi·sarangba cha·aia, dal·aba cha·aia, an·ching chiko mine riton nambata okrangna nimna bide chiko boil ka·emingsa. Chiko mine boil ka·emingna bide packing ka·emingsa pala manide. Degimina mijarangba angade ra·rikaia binikon, da·oba angade palbode ra·rikaengchim, toe toe cha·e tari pala bian, ching nok sepangon donga. Dake rongtale palna nanga, jerangan ice tariengachim, jibasi chirangko chi·ahaode ringaigen, simlahaode cha·aigen, ingipa dake name sera bera tarigija name taribomo, be·ena mai dake tario, mai dake tario namgen ko chanchimna taribo, an·ching Garorangba mo. Bang·bataan namede tariade tarienga, nikengamo. Deba chingade an·tangtangde manian chiko boil ka·pile tariani gimin name nika, ade bini tariakon ra·ba ra·ronga. Degimina uarangko so·iataia. Man·a dipete an·tangtang jaktangchi ra·e man·on nambata bi·sarangna mo. Maidakode bi·sarangde an·tangtangni ringna cha·na sikakon cha·aigen. Bisongde ma·sijoa. Namama namjama, simama sengama, bisongde ma·sijoa, an·tangtang ra·aode chi·ahaode ringaigen, ding·ani kri, ka·sinani kri, ka·sinakosa am·enga bisongde. Ningma chingoni ang bi·saban degen daka. Anga dongjaode dakpile Pepsi-rangkon, 40 dakgiparangkon saksanrang dakpile ringpreterang donga. Degimina manengrongba manija. Na·songba simsakbo dingtangtangna. Jedakode an·ching skul bi·sa dilgiparang, uarang simsakbata nanga, bisongde an·tangtang jako tangka dongode an·tangtang namnikako ra·aia. Degimina iarangkosan na·simangna share ka·na namnika. Na·simangni nisoanina sakantiko mitela. Bye bye.